Sa headlines ken mga barata, 16 na pasahero ni naglubog na baruto sa Rapu-Rapu Albay, salbadong na rescue. Grade 8 na estudyante kang Camarines Sur National High School na kumpiskaranin balisong. Duwang housing project kang lokal na gobyerno kang Naga approve na sa Department of Human Settlement and Urban Development. Panduang aktibidad sa Bicol Business Month na aspire kang MNCCI, pinuunan ngunya na aldaw. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Naghiro tulos ang Camarines Sur National High School Administration sa mga problemang inaatubang niyan kung sain imbwelto ang saindang mga estudyante. Kabali na digdi ang pagkakakumpiskar ng balisong sa sarong grade 8 na estudyante. Aramon ta ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Pinag-aksyonan na ni Principal Dr. Sulpicio Alperes III kang Camarines Sur National High School ang mga problema ang kinainbultuhan kang seda mga estudyante o runasiyaon sa Libuton Annex. Sa rodigdi ang suruntukan sa loob mismo kang eskwelahan sa Camarines Sur National High School Annex kung sain ang grade 8 na estudyante na subot na kulugan ang nakuanan nin balisong mientras sa nagaabang sa luwas ka nasabing eskwelahan. Igulang ning sarong insidente na nangyari sa laog na nagpipilas yung mga aki dahil duman sa ansarong pigo ka sa inda, so height and weight or BMI. Sabi kan siya sa clinic, biglang isang buruntulan, arogan sitwasyon. Tapos, after ka ito, garo itong nakulgan na maray, iyon ang nangaabang sa kanto, digdi sa kanto kaining ko niyan, kanto kaining Hakobig Extension and Liboton. Yan sarong convenience store dyan, sabi nga ni kayan. Iyon na ito si pinuunan, mala nga ni ita, kan sarong aldaw pagduman kong hapon, biribit-bit ito kan si pulis. Kasi, allegedly, sabi kang pulis, takuanan mo yung balisong. Ayan, so, ayan, pigproseso siya. Pigkaagdig sa inda, sa VAUSI, and then inapunan ng CSWD. Ang pagkaaram ko ngunyan, or kasudma dinaranas ako nyan, sa Pakol, duman sa home for the children homes. So yaw na siya duman. Idinagdag pa ni Principal Alferez na babantay naman subot kang PNP ang lugar kung saan mahiling ang mga estudyante asin ibang standby. Bisado na subot ka mga otoridad ang grupong yaon digdi. Anyway po, monitored naman iyan na i-coordinate na naman yan kay Kapitan sa Barangay Liboton and identified niya. Sabi niya, sir, grupo iyan kaining mga taga-Kalawag. May grupo man dyan nga ining pigsasabi niyang Malyari Compound and may saro pa ngayon sir na grupo. So sa policeman, nagsurat na din kami. Kaya duman po sa may areang ito, kantong ito, may pulis na duman. Sa tungod kang Kamhay Liboton, may pulis na din. Ining-indig di sa kanto kang Francia and Liboton. Igwa na din yung pulis dyan. Nangapunan man giraray si Principal Alferez sa mga magurang kan mga estudyante na i-monitor man giraray ang saidang aktibidad siring kang ginibog ka ito sa panahon na grabe ang higpit huli kang pandemya. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nasa plano na ni Dr. Sulpicio Alferez III, Principal kan Camarines Sur National High School, ang pagpapaapod ng assembly para sa mga magurang asin mismo sa mga estudyante kang sa indang eskwelahan. Digdi nakatalaan na to karon ang presenting inaatubang na mga isyu kang sa indang eskwelahan. Actually, another plan mingo niyan is mag-conduct ng assembly sa parents, sunod yan sa mga aki, para i-remind ining mga basic na iniyo na dapat nilang sunodon. Kasi sinda man ang nahihirapan, di nakakaraluwas tulos kasi may nagbabantay ngayon duman, maski yaon si pulis, nag-aalangan. Kaya kaipuan mi talaga ang tabang ng mga magurang. Sa iba pang bareta, Oplan Bisita Eskwela, padagos na pinagigibo kan Police Station No. 2 kang Naga City Police Office. Detalye sa report ni Jerome Breeze. Tanganing nga makatabang sa mga estudyante sa sedang pagklase na sakop kan Police Station No. 2 Naga City Police Office. Regular na ginigibo ang Oplan Bisita Eskwela sa mga elementary school sa Syudad de Naga kan PNP. Sigun kay Police Major Joseph Engero, kada mga nakaaging aldaw nagbisita ang mga kapulisan sa perang eskwelahan sa Naga tanganing magtao nin food packs asin na school supplies como parte kan sendang community relations program. Yan pong plan is bisita eskwela. Best practice po yan sa mo yung PCR, PNC o ang police station to na kung saan si mga kapos mga estudyante kan sa mga elementary, lalo sa elementary,
tinatabang ito. So hapon nga sa pagbisita kang Pikat King, may nabibenepisyon kitang mga aki kung saan nakaresipisi ng food packs. Tapos iba pong school supplies kami itinao. Sa liwat na pagpadagos ka na face-to-face classes sa mga eskulahan, inian prioridad ngunyan kan PNP apare sa pagtaunin seguridad sa luwas kan mga eskulahan na sa syudad di Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Sa iba pang bareta, ligtas na ang 16 na pasahero kan barutong naglubog sa kadagatan kan Purok 1, Barangay Poblasyon, Rapu-Rapu, Albay. Matapos na marisyo ini kan mga crew kan RLMC-1 na pampasaherong Roro kung sain lunad man ang mga personahe kan Rapu-Rapu Municipal Police Station. Naglubog ang pampasaherong baruto huli kang makusog asin darakulang alon. Sa iba pang bareta, duwang dakulang house project ang lokal na gobyerno kang Naga pwedeng mapunan ang patrabaho sa masunod na taon. Detalles kayan sa report ni Melvin Machado. Duwang dakulang housing project ang lokal na gobyerno kang Naga ang nakatala ng puunan ng patrabaho ngunya na taon o sa amay na parte kang taon 2023. Ini iyo ang proposed City Hall employees as in DepEd Teachers Housing Project na itutugdok sa Barangay Carolina as ang medium rise housing project sa Barangay Lerma. Susug kay Alcalde Nelson Legasyon na kapag sumiter na sindanin mga dokumento sa Department of Human Settlement and Urban Development kung saan approve in principle. Aabuton sa 300 million pesos ang kaipuhan para sa site development kan proyekto. May duwang submission documents po kita. Number 1, itong proposed City Hall employees and DepEd Teachers Housing Project duman po sa Carolina. More than 300 million si kinakaipuhan para sa site development. Si Pandua, itong para sa medium rise housing. Digdi po yan sa Barangay Lerma. So in principle, approve po ito. And in fact, si Pig-Ulayan na po duman, groundbreaking. Arin ba? Sa duwang housing project, ang maokupan na lang sa medium rise housing project sa Barangay Lerma, ang kaipuhan determinaran. Idinagdag pa ni Alcalde Nelson Legasyon na bentahe ang lokal na gobyerno kang Naga, taigwanin sa diring lote, asin padagos pa sa pagbakali mga loteng matutugdukan. Ang advantage na dahil igwa na kita ang daga. Kaya madali na. And yaon man kita sa proseso nin pag-acquire nin additional lots. Ang Department of Human Settlement and Urban Development nakasentro ang programa sa pagtaon ng istaran sa mga mayong harong o tutugdukan nin istaran. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, 25 anyos na estudyanteng babae na ako ang mayo na nimbuhay sa laog kang sa indang harong. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio
at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, sa Albay, Barangay Sagpon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Padago sa mga bareta, Executive and Legislative Agenda Meeting gigibuhon kan lokal na gobyerno kang Minalaba, Camarines Sur sa masunod na simana. Detalles kayan sa report ni Jerome Breeze. Plano man nagibuhon sa masunod na semana an ELA o Executive and Legislative Agenda kan lokal na gobyerno kan Minalaba, Camarines Sur. Sigun kay Mayor Chris Lizardo, ang pagsagibo nin ELA kan manlain-lain na banwaan mandatory basado sa DLG, tanganing mapagplanuhan ang mga dapat panggibuhon asin may prioridad sa loob kan tulong taon. Economic enterprise asin infrastruktura ang daw kan ipipresentar kan alkalde kay bahan ang mga sangguniang bayan members kan Minalabak. CDP LME sa Banwaan from 18 to 21 next week. So before that, pirang simana na kami na pre-workshop. So si mga dapat mahaman nila, naman nila, no? So si workshop proper, yun na to next week. Same as last year, may dugan lang kami, more on economic enterprise ang sa tuyang ipro-proponer. Ano? Nahilimang po nindo ang banwaan ni saro sa mga progresibong banwaan sa bilog na probinsya ng Kamusur. Accessibility-wise, halos pirang national road ang matraverse sa banwaan. Yaon dyan ang Coastal Highway. Yaon dyan ang Kamsur Expressway na parehas ongoing. And then yaon ang nagagamit naman yan na San Fernando, Minalaba, Rinconada, Albay Road. Dagdag pa kan opisyal nakabalay sa nasabing agenda ang presentasyon kan mga nahamanang tulay asin tinampo sa banwaanin Minalabak na mapapakinabangan kan mga residente digdi. With regards sa road construction and road concreting, halos gabos pong banwaan o halos gabos na barangay sa bilog na banwaan, igo kita kaya nahilimang po nito dyan, pigsasaro-saro ta kada barangay. Ano? And nanotaran ko digdi, mas kadakol po pala ang nahaman ng proyekto duman sa mga barangay na kung saan yaon duman ang ginikanan kan sa mga kalaban sa politika. Nagpapahiling lang po ng administrasyon ni Mayor Chris mayong halong pamumulitika. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Padago sa mga bareta, huli ta magkakaigwa giraray ning registration kan mga bagong botante sa syudad ding Naga matapos na ma-postpone ang eleksyon ngunya na bulan kan Disyembre. Syerto sa buot na madadagdagan pa ang 119,000 na bilang nin mga botante sa syudad. Susog kay Attorney Michael Julia, mariprint giraray sinda nin listahan kan mga botante pagharani na giraray ang eleksyon sa masunod na taon. Ngunyan ang Naga City, igwang 119,119. Ayan po sa tuyang voting population, 119,000. Di, siyempre, itong mga pigprint ng list of voter, itatago mi na lang ito. Siyempre, madagdag itang botante.
ma-reprint na lang kita ng list of voter pag garani nagray ang election. Kaya po definitely madadagdagan po sa tuwing mga botante. Sa satuyang police report, mayo ng buhay ang 25 anyos na biktimang si Roma May Barhaisan Andres kan Orban Kiburak, Barangay Bagong Bayan, Sur, Syudad ning Naga, kang nadiskubre ini kan sa iyang padrasto na si Julian Suarez asin kan sa iyang ina na si Alma Suarez. Nakahigdaan na subuot ang biktima harani sa pintuan kang sa indang residensya. Sa inisyal na investigasyon ni Police Corporal Francis Pandoy, investigator kan case kan Police Station No. 3, mayo subot sindang nahiling na foul play sa pagkakagadan kan biktima. Nag-report sa mga sa istasyon na arap na kami may nadukayan daning badan sa sarong residency. Di nagpaka-receive ko to, hindi kami verify ni si itong report na ito pag-abot bidigdi naunat yun si ina kasi ama, si stepfather niya inapot niya si sa iyang agom na yung pag-abot na nila dahil nabubukasan ang big gate tapos pagkalagatan niya turog pa si aki niya pero nag-desisyon siya na mag-over the bakod. Yun ito nahiling niya na yun ito, si ate niya po nasa sa may pintuan na nakatumba po. Anong mali po. Base po naman sa sa pamilya, yung ina maitom na po ang galagon niya, sa kuko niya. Maitom na, tapos pigkatarangan na siya. Sa iba pang police report, imbis na nagmamaneho kang sayang tricycle, yaon ngunyan sa kustodiya kang Naga City Police Office ang suspek matapos na madakop sa ginibong anti-drug bypass operation kan Suudma. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Day na nakapalagpas sa mga otoridad ang sarong tricycle driver matapos ang naikinis ng drug bypass operation ka na Police Station No. 4 Naga City Police Office sa panginot ni Police Major Jove Lunar alas 2:08 nin hapon kasudma sa zona 6 kilometro 5 kan Barangay Pakul sa Syudad de Naga. Ang suspect pigbisto na si Rene Vallespenda, 43 anyos, matapos ini nga babakalanin sa roga sa Shekan pinagatutubudan Shabu sa kantidad na 500 pesos. Nakapa sa suspect anapat na sa Shekan pinagatutubudan Shabu na may kantidad na 3,400 pesos. Nasa kustodiya na kan PNP Naga anas ang bitara nga persona asin nahampang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Padago sa mga bareta, formalmenteng pinunan ngunya na aldaw ang Agribusiness Support for Promotion and Investment and Regional Exposition o ASPIRE na magkatuwang na pinagtutulod kan Department of Agriculture Bicol asin kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Susog ki Adelina Loza, Chief kan Agribusiness and Marketing Assistant Division kan Department of Agriculture Bicol. Dakulang tabang sa mga paraoba na magkaigwanin partner para magkaigwa subuot nin income. Para man ki MNCCI President Mr. Mario C. Villanueva, mas marhay na mahiling kan publiko na igwanin produkto ang syudad ning Naga na mababakal asin kaipuan na matabangan. So, ang alternative is for us to look at our local products, which are the produce of our farmers here in Naga and in Bicol in general, para mas ma-sponsoran sinda and agriculture, number one, pagkain yan. Kaya importante na mahiling ng mga satuyang mga community, ng mga consumer, na igwa kitang produkto na mura, na pwede tang lutuin na rural daw. Ang members ng Metro Naga Chambers are mga businessmen. Ang mga FCA namin are producers. So magandang partnership yan na ang producers at ang markets ay nagkakaisa. Hindi lang mabubuhay ang farmers namin na basta lang mag-produce. We need the markets para magkaroon ng income. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samayang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang
bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.